Tere! Ning tere tulemast kuulema Seinä Seinä podcasti. Minä olen Maria. Minä olen Sydney. Ja kui kuulate meid sellel päeval, kui see episood välja tuleb, siis mul on hea meel, et olete meiga nädalas selgroogu murdmas. Ma mõtsin kodus, kas me intro peakski selline olema? Sa hakkasid rääkima, et kui te kuulete sellel päeval, kui see tuleb, ma mingi ootad. Mis tähtpäev täna? Mis toimub? Mis siit tuleb? Millest Maria rääkima hakkab? No väga fun, nädala selgroo, jehuu, selgroo. See on mingi boomer intro mulle. No me olemegi boomerid, see on okei. Ma arvan, et vaatame, kas see stikib, aga minu mõttes oleks nii lõbus intro meile iga nädal siia. Aga igal juhul, kui te kuulate meid igal päeval, siis head selgroo murdmist. Lihtsalt selgroo murdmist, mitte yeah. nädal, lihtsalt niisama. Head väikest laupäeva, nagu soomlased ütlevad. Ja mis on sinu tänane jutsid nii? Meie soojendusjutuke? Mida? No, sul ei ole soojendusjutu täna, ei, sorry, ma läksin natukene lukku. ei, mul on ikka soojendusjutuke. Soojendusjutt ütle, ma räägin. Mina näiteks käisin endale septumit teile tegemas. No selleks hetkeks, kui see episood välja tuleb, siis... Sul on see juba olnud nii kuu aega. Siis see on juba paranend, väga fun. Aga kui ma endale nina rõnga tegin, siis ma tundsin, et see on nagu väga... Noh, siiani ma vaatan, ma teen pilti endast, ma mingi... See nina rõngas näeb nii hea välja, hästi siuke nagu minulik. Ja ma olin hästi õnnelik, et ma tegin selle... Ja siis nagu mul on päris pikalt olnud mingit haksseptumit, on ja siuke edgy teenager vibes, aga samas noh, võiks kasetada. Ja siis nüüd ma lõpuks võtsin asja kätte ja eile tegin endale ja ta on mul teist päevales, aga ma olen väga rahul sellega, ma olen väga siuke nagu loving it. See näeb nii hea välja, kui te visuaaliga vaatate, siis te näete ja see on nagu nii minimalistlik ja koos selle ninarõngaga, ta on nagu, ta on nii hea kombo. Jah, wow. Ma olen väga fine sellega. Ja eriti need ehted, mis sul kaela, ma olen meist. See on nagu väga hea kombo, ma vaan ütlema. Ja by the way, mulle just öelda, et ma näen välja nagu Victoria De Angelis Monskini laulja. Kõige suurem kompliment, mis mulle eales tehtud on, aga noh. Ärge liiga täpselt vaadake, muidu need vaatajad on mingi. Ma pean ütlema, et su juuksed, su look täna, siin on mingi sära, mingi eriline sära, mis sul täna on. Aitäh sulle. Ja see näeb imeline välja. Aitäh sulle, mis on sinu jutuke? Mis sa teinud oled? Kuidas sul läheb? Mis tiks on? Ütleme nii, et praegu on olnud meil väga selline tempokas salvestamine, et nüüd on esimene kord, kui reaalajas on meil esimene episood üles läinud ja alles nüüd me kuuleme seda tagasidet ja saame nii-öelda seda siin addressida. Ja ma lihtsalt asin aitäh öelda kõigile. Mingi sadane lähed hiljem lihtsalt. Aitäh kuulete. See ongi lihtsalt sellepärast, et me ikkagi tahame, et iga nädal mõni episood tuleks ja see natuke nõuab seda, et me alguses teeksime väga palju ette. Ja. Ka sellepärast, et me suga saaksime ilusti jaanipäeva nautida, et me ei peaks tulema siia pohmakaga salvestame ka midagi. Okei, okay. Ta ütles seda. Ja see on selle jaoks, et meil oleks ka kergem ja et iga episood või iga nädal mõni episood ikkagi tuleks. Aga edaspidi me proovime teha ikkagi nii, et oleks rohkem back to back. Aga ma lihtsalt pean ära mainima selle, et ma tegin täna väga halva outfiti valiku. Kui te vaatate meid visuaaliga, ma otsusin panna selga kleidi, sest õues on olnud totaalselt suvi. Suvi on käes, ta ei lähe enam kuhugi, vähemalt järgmised paar kuud. Ja ma lihtsalt olen natukene self-conscious, nii et kui te meid vaatate, siis lihtsalt pidage seda meeles, et ma ei ole ise väga rahul sellega, aga ei ole ka hullu. Ja Sydney, me unustasime lehvitada inimeste. Nii, et me lehvitame. Mul aeg pole ennast kumba, me peame lehvitama. Ma lehvitan sinna. Eiga, ma olen suht kindel, et seal... No, lehvitame koos lehvitame, ühte. Jaa, lehvitame teisega igaks ja me tervitame lihtsalt teid kõigi, kes meid visuaaliga vaatavad minu YouTube kanalist ja suured tänud selle eest Karjääri Studiole, kes on selle podcasti tehniline partner. Ja põhjus, miks te meid nii hästi ja crispilt näete? Jaa, crispy! Tahad sa teha sissejuhatuse, millest me täna räägime? Jaa, võin teha. Meie Mariaga oleme eksperdid kõiges. Absoluutselt. Nimete teema, me oleme eksperdid. Ja minu instabios näiteks on hästi palju erinevaid ameteid, mida ma nagu pean. Seal on näitleja, laulukirjutaja, telestaar, mida iganes. Ja üks ametitest, mis nagu, noh, mul ei ole seda seal kirjas, aga on ka minu amet, on suhtenõustaja, suhteekspert. Ma ei ole kunagi suhtes olnud, aga ma olen kõige parem, ma olen ekspert. Ja kuna ka Maria on ekspert, me lihtsalt Midugi. Oleme professionaalid, siis me mõtlesime, et noh, sul on vaata oli Barbargas episood, kus te rääkisite sõprussuhetest. Ja natuke puudutasime ka romantilisi suhteid. Ja see oli siuke nagu väike tip on täpselt õige see sõna. Ja seega tänases episoodis me oleme kogunud rahvalt
kuulajatelt, fännidelt küsimusi, et rääkida ja teha siuke nagu suhte Q&A, sest et me siiski oleme eksperdid. Ma lihtsalt pean, see eksperdi nali, see on suurepärane, aga Aitäh. Ma pean mainima, kuna see on nii personaalne ja isiklik teema, siis ma ikkagi pean ära mainima seda, et mina isiklikult väga nii-öelda proovin kinni pidada sellest põhimõttest, et ära küsi liiga palju nõu, sellepärast, et no, meil on siin mõned üldisemad küsimused, aga mõned on sellised konkreetsemad olukorrad ja lihtsalt pidage meeles, me anname nõu enda vaatepunktist ja meie kogemusest ja no ütleme nii, et meie kogemus no, on kindlasti inimesi, kellel on rohkem kogemusi, aga ma arvan, et parim viis, kuidas meie tänasid nõuandid võtta on nagu suure õe nõuanded, et see oli see, ja, mida ma ütleksin minu. Oma mingi nooremal õele või oma sõbrannale, aga nagu lihtsalt ärgega oma sõbrannad, et liiga palju nõu võtke. Jah, mitte nagu päris professionaali nagu... Absoluutselt. Aga see on kõik lõpus arutelu. Professionaalid, aga no, Et isegi kui need teemad võibolla teie elus pole, nagu oletame, et see ei ole selles olukorras olnud, siis see on ikkagi nagu põnev teema, ja, mida ei, arutada. Ei täiega põnev kuulata. Ja mind täiega huvitab, kas sinu vaatepunktid mõtled, et küsimuste, kas me ei ole läbi arutanud. Ja mulle meeldib see ka, kuidas siin nagu läbi selle podcast on tulnud see ka, et meil on nagu erinevaid arvamusi ja viimasel ajal alles ma olen julgend nagu hakata oma erinevaid arvamusi välja tuua, sest mul on see komment, et ma ei viitsi vaielda ja ma ei oska vaielda. Mm-hmm. Ja siis ma olenki alati nagu nõustun kõigega. Ja siis nüüd viimasele ma mingi, siin sa ei pea nõustuma kõigega. Sul võib olla täiesti valed argumentid, aga suva. Ja siis see on nagu tore, et on erinevaid vaatepunkte, erinevaid mõtted. Ja nagu kas või meie selle haridusepisoodi seoses, seal meie ka, meie vaatepunkte olid nii erinevad, aga inimestel on vist isegi nagu hea, kui nad saavadki erinevat inimeste perspektiive, siis sul on nagu veel rohkem arvamusi, mitte et sa peaksid teiste arvamuste põhjal otsuid langetama, aga võibolla see nagu avab veidi mõttemaailma, mis iganes. Ja see nagu point ongi, et lihtsalt avardada seda nagu informatsiooni sisse võtta, aga sa ei pea kõike nagu kasutama nii-öelda. Jaa. Lihtsalt avatud mõttemaailma. Ma arvan, viimane aeg hüpata teemasse. On, me rämpelime juba liiga kaua. Esimeseks küsimuseks on siis, et mida teha, kui oled oma partnerist liiga sõltuv ja tunned, et ei suuda enam üksi õnnelik olla? Muud, esiteks. Damn. Nagu, siis mõttes, et ma arvan, et see on asi, mida nii paljud on tundnud ja mina sen alles mõndaga tagasi aru, kui halb see on. Kas sa tunned, et... Noh, räägi tähendab. No ja vaata, tervisele episoodi vältel me nagu, jah, me räägime omast kogemusest, no, kust ma muidu räägiksin, aga ma pigem nagu mingitesse väga isiklikesse lugudesse ja ma pigem nagu üleüldiselt ma arvan, et see on asi, mis, millega ei ole ainult mina pidan tegelema, aga nagu absoluutselt peaaegu kõik teised. Yeah. Et see on nii tavaline, eriti kui sa oled noor, et noh, nii eriti kui sa oled noor on nii kõik teist moodi, suhted, ma ei tea, lagunevad, need on pole isegi päris suhted vahel, mis iganes, aga igal juhul see on nagu üks nendest probleemidest ja kui sa küsid, et mida teha, siis ma panin siia paar punkti kirja ja ma arvan, et see oleneb sellest, kui traagiline olukord on. Mm-hmm. Ja ma olen aru saanud, et vahel see mõte sellest, et sa veedad aega üksinda on hirmsam kui see päriselt see aja veetmine. Mm-hmm. Ehk ära üleüldselt karda üksi olemist ja kui sa tunned, et sa oled vähegi emotsionaalselt enam vähem stabiilne, siis proovi ennast nagu lasta selle piirini, et sa oled üksi kodus ja sul hakkab ebamugav. Sa oled nagu, okei, väga tahaks mingi selle oma kindla inimese juurde minna, väga tahaks ta lelistada, aga tunneta korraks seda ebamugavust. Ja kindlasti noh, see ei ole alguses meeldiv, sul on tunne, et sa võibolla ei oska midagi väga üksinda teha, aga vahel hakkab peale, nagu kui sa selle barjääri ületad, siis peale seda vahel hakkab kergem. No see on jällegi sellel eeldusel, et sa, noh, et sul ei ole mingid, noh, sa ei ole, ma ei tea, väga emotsionaalne või sa tõesti ei tunne ennast väga halvasti, vaid sa oled nagu, et okei, aga mis siis, kui ma katsetaks, et kas ma saaks nagu üksi täna hakkama? Mm-hmm. Et see on selline nagu väike samm ja minu jaoks on nagu vahel väga-väga aidanud sellepärast, et sa saadki aru, et okei, aga et on mingid asjad, mida ma olen ammu tahnud teha ja pole saanud teha. Oh, ma hakkan oma varva küüsi värvima. Ja. Mingid sellised asjad näiteks. Ongi, mina olen nagu selle väite täiesti vastaan. Mul on pigem see, et mulle väga meeldib üksind olla ja mul on raske viia ennast sinna punkti, et ma päriselt inimestega teeksin midagi, sest ma olen nii harjunud olema üksi, aga mida mina nagu oma perspektiivist ütleks ongi see, et leia endale need asjad, mida sulle meeldib teha üksinda, mida sa naudid teha üksinda. Et ilmselgelt, kui teil ongi mingi, ma ei tea,
vaatate Netflixi koos, sa ei pea neid asju nagu eraldi välja tõmbama lihtsalt selleks, et nagu mitte nii klingi ja nii sõltuv olla, aga kui sul on mingid asjad, mida sulle meeldib teha, näiteks käia jalutamas, nagu sa ütlesid, mingid varbaküüsi lakida, mingid siuksed nagu asjad, mida sa naudid ja üksinda ka ja neid teha ja läbi selle nagu endaga rohkem, enda seltskonnaga rohkem harjuda. Ja mul on tunne, et kui... Või no, ma lihtsalt olen järjest rohkem nagu märganud seda mustrit, et minnakse inimestega kokku või nii-öelda quote on quote suhetesse nii noorelt, et sa oled mingi 13 on, oletame, sa oled mingi laps. Mm-hmm. Ja sealt harjub, nagu sul jääb siis see muster, et sa oled kogu aeg nii-öelda kellegagi koos. Et noh, see kõlab absurdselt minu meelest, sest minu jaoks on alati tundunud, nagu minu peas ma olen alati teadnud, et esimene nagu tõsine asi tuleb siis, kui ma olen nagu vähemalt täisealine. See on lihtsalt see, kuidas mu aju on alati mõelnud, et ennast ma olen nii noor, ma ei tea, mida ma tahan aina. Aga järjest rohkem ma näen seda, et minnaks ja selles otseselt ei ole midagi nagu valesti, ka üks küsimus tuleb hiljem selle kohta, aga kui sa ei ole absoluutselt harjunud üksi aega veetma, siis ma alustaks väikestest sammudest ja väike samm võib olla ka see, et sa ei veeda oma selle inimesega aega, vaid edaks sõpradega. Eks sa harjud veetma aega teist inimestega ja sealt järgmine samm on juba üksind olemine. Ja branch outid veids nagu. Ja noh, kui probleem on nagu väga tõsine ja sul on tunne, et sa ei suuda, sa ei oska, see on keeruline, siis esiteks kindlasti kommunikeeri, räägi oma partneriga, ütle talle, et sul on selline mure, et ta teaks ja no et, ma ei tea, kui sa hakkad, ma ei tea, järsku teistmoodi käitum sellepärast või sul on mängi tuju halvem sellepärast, et siis ta teaks, et ta oleks sellest teadlik ja noh, siis ma ütleks, et kui probleem on väga tõsine, siis ma kaaluks aja veetmist täiesti üksi mõnda aega no, kindlasti valalisena. Kindlasti nagu täpselt just see aspekt, et sa räägid sellest asjast. Kui nagu võibolla sina tunned, et sa oled liiga sõltuv, aga võibolla teine inimene vajab ka seda lähedust täpselt samamoodi. Jaa. Et oleks see nagu kommunikatsioon seal vahel, et sa tead, kus te mõlemad olete, mis teie seisukoht on ja kas päriselt nagu on probleem või ei ole. Või sa lihtsalt tunned, et sa nagu kuidagi käiksid pinda teisele inimesele, aga võibolla tuleb seda. Ja kuigi seal on see osa, et isegi kui teine inimene, mingi, see on okei, see pole hullu, siis ka sina pead ise tundma ennast hästi nii-öelda selle valikuga. Et see on ka täiesti normaalne, et su partner on mingi, ei, mida sa ajad, et minu mõelest on kõik okei, aga sul on ikka see tunne, et okei, aga või noh. Minu mõelest see on hea mõõdupu, kuidas sa saad aru, et kas sa oled liiga sõltuv teisest inimest, kui sa mõtled, et okei, kas ma suudaksin olla praegu täiesti üksinda, nagu ma mõtlen nii-öelda nagu suhtest väljas, nagu vallaline oma, et oma asju teha, kas ma suudaksin. Ma ei ütle, et sa pead tundma, et jaa, lebo on ju, vaid, et nagu, kas ma saaksin hakkama. Jaa, pigem sa hakkama saamisest, et sa võid ju mõelda, aga kui sa oled inimesega koos, sa ei ilmselt taha. Jaa. Aga et kas sa saaksid hakkama või sul on see tunne, et ma sureks ära. Yeah. Just, I've been there nagu. Ja tegelikult see läheb ajaga paremaks, kui sa harjutad endale selle harjumus, et sa veedadki iga mõne aja tagant aega üksinda. Plus, see toob minu mõelest täiega värskust ka nagu suhtesse juurde, kui sa te olete mõndega üksida, te olete omi asju teinud ja siis te lähete kokku ja siis sul on nagu nii palju paremast inimest näha ka. Ja nagu, kui sa oled suhtes, sa käid inimesega teidil, et nagu seda bondi tekitada, siis nagu lihtsalt käi üksinda ka, et ise endaga seda sidet tekitada, ise enda seltskonnaga rohkem harjuda. Võt. Võt, ma arvan, et see oli professionaalselt. Liigume edasi. Mul on siin selline veid spetsiifilisem, aga samas on ikkagi nagu suht üldine ka. Tegin kunagi ühele kutile liiga enda tunnetes segaduse pärast. Kas ma peaksin vabandama ja rääkima, et olin segaduses, kuigi meie vahel ei saaks kunagi midagi toimuma, või ma peaksin jätkama tema vältimist? Ma puudutasin juba korra seda kommunikatsiooni teemat ka, aga kõige olulisem asi igas suhtes, ükskõik kas see on sõprussuhe, see on peresuhe, see on romantiline suhe, ükskõik on kõige olulisem kommunikatsioon. Mul on endal sellega probleeme, väga palju probleeme, mul on kerge öelda, aga sinu segaduse pärast on okei olla segaduses. Aga sinu segaduse pärast on praegu kuskil keegi teine inimene, kes ei saa aru, mis toimus. Võibolla siiani on mõjutatud sellest. Lihtsalt sellepärast, et sina ei oskanud talle sellel hetkel seletada oma tundeid. Aga nüüd, kui sa tunned, et okei, sa veits nagu said aru, kus sa omadega olid, miks sa käitsid nii nagu sa käitusid, siis 100% isegi kui sa ei näe mitte mingit tulevikku, isegi kui sa ei ole selle inimesega suhelnud, ma ei tea, aastaid, siis juba enda heaolu pärast kindlasti tuleks asi selgeks teha ära rääkida. Mm-hmm. No mina panin kirja nii, et kui see on värske, ehk see on juhtunud
hiljuti. No oletame, et see juhtuski, oli suur segadus, te nii inimesed haiged, te läksite oma teed, on ju, kus sellest on mingi, ma ei tea, paar kuud alles möödas ja ei ole toimunud kummalgi poolel mingit suuri edasiminekuid, on ju, siis kindlasti too üles mine räägi, see annab teile mõlemale closure'it on parem olla. Aga et pikauemas. Aga, jaa, aga teine asja on siis, kui see on juba vana asi, on ju, oletame, et sama olukord juhtus ja sa saad aasta pärast aru, nagu sa hakkad peegeldama, sa oled mingi oh wow, et ma ikka käitsin päris halvasti, et ma nagu nüüd saan alles aru, kuidas teda mõjutas, siis esiteks ma mõistan, et siis võib olla imelik nagu, et oh, kas ma tõesti lähen võtan selle teema ülesse. Ja mina ütleks, et käitu nii. Mina ise ei läheks, nagu ma ei tooks seda eraldi teemaks. Ma ei oleks mingi, saame kokku, räägime. Eriti kui see teine inimene on näiteks edasi liikunud või see ise oled edasi liikunud, siis nagu see minu mõelest tekitab nagu, tõmbab vana asja ülesse. Jällegi, ma nõustun sellega, et sa ei tea kunagi, kuidas sinu öeldud asjad võivad teist inimest mõjutada. Teine inimene võib mõelda sellest aastaid ja kuulda siis seda, et sa said aru ja nagu kuulda siis seda sinu, noh, ma ei tea, lähed sa vabandad või lähed sa lihtsalt räägid, kommunikeerid, see võib väga hästi mõjuda teisele inimesele ja muidugi see oleneb nii olukorrast, aga ma arvan, et kui siis peaks tekima sul võimalus temaga rääkida, oli jällegi oleneb, aga kui te satute vahel samasse seltskonda või kui te puutute kokku, siis ma ikkagi üks hetk tooksin selle üles ja teeksin selle ära, aga ma täiesti mõistan, et see võib olla nagu keeruline, et kui täiesti lambist mingi aasta pärast, see võib anda valesid signaale, et oh, ma nüüd tulen sulle umbes rääkima midagi või midagi sellist. Ja, no ma ei nõustu sellega, sellepärast, et ma noh, parimalt nagu näited on sellest väga, väga lamp näide, aga no nii. Ma olin sellest kogu aeg, ma olin väikse lapsen väga siit inimene. Ja meil oli klassis üks juba poiss, keda terve klass kiusas ja mina olin siis nagu põhikiusa seal on. Ja me tegime iga jõulud, tegime jõulukaarte ja siis sa tegidki jõulukaardi nagu oma sõpradele võisid teha ka klassile, aga nagu enamasti keegi ikkagi kaardi sai. Ja meie klassis, see oli kuuendas klassis, oli üks poiss ja sama, keda kiusati, kes ei saanud mitte ühtegi jõulukaarti. Oh my god. Ja tollel hetkel ma olin mingi haha naljakas, ta ei saanud kaartel olla, ja, et no, väga lahe. Ja siis... Mitmendas ma olin kümnendas klassis, mul tuli see situatsioon meelde, siis kui ma juba veits parem inimene oli. Ja mul tuli see asi meelde ja mul nagu tuli kõik see, nagu see, kuidas ma naersin selle üle, et ta ei saanud ühtegi jõulukaarti. Ja ma tundsin ennast nii halvasti, et ma olin kunagi käitunud niimoodi ja juba lihtsalt enda heaolu nimel ma joonistasin kümnendas klassis, vanad kümnendas klassis on? 16, 17? Midagi sellist. Ma vist olin 17 ja ma joonistasin jõulukaardi, see oli isegi vist mingi kevadel suvel. Joonistasin jõulukaardi, ma ei olnud aga reaalselt aastaid rääkinud, saatsin talle sellest pildi ja kirjutsin teksti, et ma ei tea, kas ise üldse mäletad, aga minul tuli see situatsioon meelde ja ma tunnen ennast väga halvasti ja ma tahan seda heastada ja ma saatsin talle pildi sellest jõulukaardist ja soovisin talle häid jõule kevadel mitu aastat hiljem. Ja ma ei mäleta, kuidas tema sellele reageeris, aga minule endale see oli siuke situatsioon, et ma tundsin ennast nii palju paremini, et mingi hetk ma tegitasin inimesele tõsist valu ja ma sain nagu kuidagigi selle heastatud. Ja aga tead, mis siin on erinevus? Kui mina kujutan ette, mina olen see, kellele haiget tehti ja on läinud aasta või rohkem mööda ja ma olen sellest edasi liikunud ja teine inimene tuleb seda tooma üles sellepärast, et temal on halb tunne, siis... Ma ei tea, kas see paneks mind paremini tundma, okay, vaat see nii oleneb, ma räägin, see ei saa nagu võtta mingit ühtset vastust, aga jällegi ma kujutaks ette, kuidas seda võib võtta ka nii, et nüüd sa tuled ütlema, nüüd kui ma olen saanud edasi liikuda, nüüd sa tõmbad kõik vanadased üles, aga jällegi ma saan aru, kus sa ka tuled, nii et nagu nii väga keeruline situatsioon. On. Ma arvan, et ainult mida saab kindlalt öelda, et mõtlige läbi, mida sa teed kindlasti. Nagu mõtle kõik perspektiivid läbi, ära mine tormama kindlasti rääkima, aga ära ka nagu ütle, et ma kindlasti ei tea oma suud lahti, et proovi seda olukorda ise hinnata. Mina ütleks nii. Jaa, see on hea siuke umbkaudne vastus, aga isiklikult mida ma teeks, siis ma prooli ikkagi kirjutaks. No jah, me ei tea kaua on aega mööda läinud, et selles suhtes ma arvan parim, mis ma oskame hetkel öelda. Jaa. Järgmine. Liikud seda siin. Next. See on mu lemmik küsimus. Oh, juicy. Kas suhtes olles on tähtsam partner või sõbrad? No.
mõlemad ja tuleb leida tasakaal. Ja aga okei, okay. Alustame algusest. Nii. Ühtepidi, ilmselgelt sa lähed kellegi kokku, sa ei tohi ära unustada enda sõpru, sest kui see on uus asi, sa kunagi ei tea, kas see asi kestab, sa ei tunne seda inimest veel võibolla täielikult, mm-hmm. sõbrad on need, kes sul tihti on olnud ka pikemat aega ja nemad on nagu, noh, tõenäoliselt nemad kaua täna on väiksem, see on see, noh, esimene mõte, mis ma arvan, et kõigil tuleb. Kuid vahel võib olla olukord, või jällegi oleneb, aga võib olla olukord, kus see inimene, see sinu see significant other on, jo, tema teeb sinu jaoks mingi, ma ei räägi omast kogemusest, aga ta teeb sinu jaoks mingisuguse turvatsooni või paneb siin nii mugavalt tundma, et sa saad avastada ennast, sa muutud paremaks inimeseks, ehk ma saan täiesti aru, et sa tahad kogu oma aega selle inimesega veeta. See on esimene asja, et ma saan sellest perspektiivist aru ja vahel see avab su silmad sellele, et millised sõbrad, milliste sõpradega sa olid sõber lihtsalt sellepärast, et sa pidid täitma oma sotsiaalset kappi ja millised sõbrad on need, kes sul ka päriselt olemas on. Mm-hmm. Et selle koha pealt ma olen ise olukorras, kus mul on vajund vestlus mõndad inimestega näiteks ära, aga ma ise tean, et see on sellepärast, et mu silmad avanesid, et ma nägin, et okei, millised on minu standardid sõpradele inimestele minu ümber ja kes neid nagu ka reaalselt täidavad. Ja nüüd ma ei ütle, et mine suhtesse Kati kõik oma sõbrad ära, see on väga bad move, väga peale bad. Seda sa võid väga üksik olla, et ole ettevaatlik, aga kui sa oled olukorras, kus sul on tunne, et sa tõesti, see paneb siin võibolla nägema enda sõpru, teise küljalt, siis sa ei veeda igat sekundit nedega koos, siis seal nagu võib ka selline olukord tekida. Saad aru, mida ma mõtlen? Saan küll. Et selles mõttes ilmselgelt mõlemad ja leia tasakaal ja isegi kui sul on see tunne, et sa tahaks kogu aeg, et see on mugav veeta aega selle ühe inimesega, siis tihti peale, kui sa selle plaani ära oma sõpradega teed, sa reaalselt kokku saad, siis sa reeglina ei kahetse, kuna ta on vähegi head sõbrad sulle. Jah. Esimene märkus, kui su kaaslane ei ole su parim sõber, siis ja. Miks te üldse olete koos. Mina alati vaatan väga suure hirmuga neid paare, eriti kui nad on nooremad, kes ongi nagu, nende jaoks ongi see nende kaaslane partner on kõige tähtsam ja nad veedavad kõik oma selle aja koos. Ja see, ma nagu vaatan seda alati kõrvalt ja ma lihtsalt kardan, sest et sa ei tea mitte kunagi, millal midagi juhtub, millal teie teed lahku viivad, võibolla ei vii, väga tore, aga võibolla viivad. Ja mida sa teed siis, kui sa oled selles punktis, et sa oled kõik oma aja veetnud ühe inimesega, sa oled kõik oma tegevused teinud ühe inimesega, sa oled harjunud oma selle kaasasega ja siis järsku teda enam ei ole, te ei ole koos, te võibolla ei suhtle niimoodi, te vajate mõlemat aega, sul ei ole ühtegi sõbra, mida sa siis teed, seega nagu kindlasti, ükskõik kui mugav sul on selle inimesega, ükskõik kui parimad sõbrad te olete, on see väga, väga, väga oluline, et sul on ka sõbrad suhtest väljaspool. Ära pane kõik oma õun ühte korvi. Ja isegi kui sa tahaksid kõik oma vähegi olemasolevad õunad siin ühte korvi panna, siis nagu See tundub hästi tehislik, et sa mõtled nagu nii strateegiliselt, et see on ju suhe, et siin peabki ju nii olema ja kõik peabki olema imeline, aga sa pead mõtlema vahel natuke strateegiliselt selleks, et sa kaitseksid ennast, et sa ei saaks haiget. Yeah. Et mina nagu algus oli mingi issand, et kas see, et ma mõtlen selle peale nii nagu tehniliselt või nagu omaga su püüdlikud, et kas see on halba, kes ma sain aru, et see on reaalselt minu ratsionaalne aju mõtlemas plaani selleks, kui peaks midagi valesti minema ja sa ei tea kunagi, millal võib minna. Ja see on nagu selles mõttes, see on täiesti okei ka olla seal selles nii-öelda honeymoon faasis, kus sa keskendud ainult ühele inimesele, see on täiesti okei ja see faas tekib ja see tuleb ja see, sa ei pääsegi sellest, aga nagu sa pead ikkagi sealt pikemalt edasi ka mõtlema ja ma isegi ei kujuta ette, kus nagu, kui, no mitte igav, aga kui nagu üks loine see võib olla, kui sa veedadki kõik oma aja ühe inimesega ja mingi hetk, näiteks ta viskab just koppa ette, mis sa siis teed? Sul on vaja puhkust, mis sa siis teed? Ma arvan, et see olenebki sellest, kus faasis te olete ka, sest ma täiesti mõistan, et kõige alguses sa tahaksid, ja see on okei, ja ma arvan, või ma ei lõpetan tema lapselt, et kõige alguses sa tahaksidki kogu oma aega temaga veeta, ja see on okei. Seal juures sellist oluline minu meelest kommunikeerida seda oma sõpradele, et hei, ma tunnen hetkel nii, sa oled endiselt väga kallis mulle, sa oled väga oluline mulle, ja nagu sa tuled sealt faasist välja, ja sul tuleb see tahe, nagu ma mäletan seda hetke, kui mul oli tunne,
et ma ei tahagi enam mitte kellegi teisega suhelda. Oh, ja selles mõttes, et ma ütlen seda ainult sellepärast, et kui sul on see tunne, siis see on okei. Okay. Ja sa tuled sealt välja, ja, aga seal ongi oluline nagu väga realistlikult meeles pidada ja vaadata, et nagu need inimesed on minu jaoks nagu alati olemas olnud. Mm-hmm. Nad on nagu igas olukorras olnud ja jäänud ja sa tegelikult nagu, nagu see ajutine tunne, et ükski inimene pole nii tore kui tema, see tunne kaab ära. Aga kui see selle faasi jooksul, unustad kõik oma sõbrad ära, nendega ei suhtle, siis sul ei ole kedagi, kelle juurde peale selle faasi lõppu tagasi minna. Täpselt. Nii et õunad mitmesse korvi, kindlasti. Just, balans. Ja. Nii, mida teha, kui keegi tüdruk või noh, poisiks kõik, keegi lööb sulle pidevalt külge, aga sa oled juba suhtes. Ma nägin seda küsimust ja ma olin nagu mingi mida. Jaa. Kas inimesed üldse mõtlevad siuks asja peale? Nagu, mis mõttes mida teha? Tead, mis mina ütleksin või? Et kui sul on selline küsimus, et mida ma peaksin tegema, siis sa pead mõtlema, et ja sa oled suhtes, sa pead mõtlema, et kas sa ikka oled õiges suhtes. Ja, või kas sa oled ja kus valmis, on nagu... su prioriteedid ja täpselt. Sest et kui sa oled suhtes ja keegi lööb sulle külge, sa oled lihtsalt mingi ei aitäh, kõik, punkt, Jaa. Period. Kuigi on olnud olukordi või olukordi, millest mina olen kuulnud, kus ongi hästi tugevalt initsiatiivi näidatakse, et nagu ollaksegi ja mängitakse seda, kui ma tahan sõber olla, ma tahan sõber olla, aga ilmselt püritatakse midagi rohkem ja minu mõelest lihtsalt, kui sa oled juba korra andnud mõista, et aa, et ma olen nagu taken, siis lihtsalt võib-olla verbaalselt sõnastadagi nagu üli konkreetselt, et nagu ma olen väga õnnelikas suhtes, mul ei ole huvi mitte kelle teise vastu palun, et see ei ole nagu mugav mulle. Ja. Selles situatsioonis mina ütleksin, et see on okei, okay, kui sa näiteks oled kuskil klubis ja keegi väga tahab sulle jooki osta, sa oled suhtes, sa oled mingi okei, okay, no, hihi on ja siis ma nagu, ma tunnen, et ma ei tunneks kadedust ka siuks asja peale, ma mingi muidugi get your free drinks on ja suva, aga kui see on nagu midagi tõsisemalt, keegi nagu päriselt mingisuguse sihtmärgiga ja siin on rõõdud pidevalt. Ja siis ei, sa ei lähe sellega kaasa, kui sa oled suhtes ja kui lähed, siis palun lihtsalt mine oma suhtes lahku, sest et see ei ole aus selle teise inimese suunas. Absoluutselt. Siin ei oleks midagi pikemalt rääkida, nüüd liigume edasi. Järgmine küsimus on nagu väga, väga, väga tea. Tava ei lase tulla. Kas poisil võib olla girl best friend? Ja no, see küsimus kehtib ka teistpidi, et kas nagu tüdrukul võib olla poisist parim sõber? Ja mis piirine... See on siis nagu heteronormatiivses suhtes no, ja kui on mitte hetero, siis no, saate ära küll. Ja mis piirini see on okei? Okay. Nüüd esiteks tea. Kas tahad alustada siit nii? No, sul on see mingi tii, aga mina lugesin seda küsimust ja oma nagu perspektiivist, jah, ma, mina ei näe, minul on minu parimad sõbrad, väga mitmed, on meessoost isikust. Karl Gustav Kurm, best friend on ja kutt. Ja kui ma läheksin kellegagi suhtesse ja see oleks probleem, et mina Karliga suhtlen nii nagu ma suhtlen, siis sorry nagu. Aga selles, et minu jaoks see on... Sul on mingid argumentid seal juures, sest et räägid, et see on tea. Ei, no, siin selles, et mul ei ole konkreetselt argument, aga nüüd see läheb nagu väga segaseks, sellepärast, et kuna mina olen ekstreemselt straight, siis minu jaoks nagu poisid, vaata, see on väga, väga controversial, mis ma hakkan ütlema, olge valmis on, ja. Aga minu jaoks nagu poisi ja tüdruku vahel on nagu mingi, nagu, ma ei tea, kas evolutsiooniliselt on õige sõna, aga mingisugune tõmme ja ma ei ole kunagi nagu... Ma ei mäleta, kuidas ma seda sõnastan, nagu, et ma ei ole enamus 99,9999% elus, kui mõni poiss muga suhtleb, siis tal on alati mingisugune tagamotiiv. Ja nagu, mis ma siia kirjutasin, on see, et see on täiesti okei, aga me kõik teame, ja see nüüd kehtib tegelikult igatepidi kõigile, igas kombineeringus, et kõik teavad, et seal on mingisugune õhuke piir, aga seda tunnetavad ainult need kaks inimest ise. Saad aru, mis ma mõtlen? Jaa, aga kui sa räägid, et kõik nagu poisid, kellega sa oled suhend, on mingi nagu motiiv, aga kui ta on su parim sõber? No, ma olen olnud olukorras... ma olen olnud olukorras, kus ma olen ise ka arvanud, et see inimene on nagu mulle parim sõber, aga siis ma valetasin ise endale. Ehk ma olin nagu, ta on mu parim sõber, aga nagu mul sisemises oli ikka mingi tunne. Või noh, kui me mõtleme küsimuse juurde, minu mõelest jah, see on täiesti okei, aga ma tean liiga palju lugusid, kus sa läheb valesti. Mul on nii, ma suhtlen igapäevaselt rohkem meessoost isikutega kui naissoost isikutega. Lihtsalt sellepärast, et enamasti gamerid on mehed ja poisid. Ja
ma suhtlen nendega täiesti normaalselt. Nemad suhtlevad minuga täiesti normaalselt. See ei ole mitte kunagi see, et okei, okay, sina oled naine, mina olen mees, heter olen ka, et ma ei tea. me mängime koos, me ei saa sõbrad olla, liigume siit edasi. Nagu... Aga Mart, küsimus on selles, et nagu ma eeldan, et siin küsitakse, kui sa oled suhtes. Jaa, aga... Selles mõttes, Mart, seal on väike perspektiivi erinevus ja tead, miks? Tead, ma saan praegu aru, kust mu see mõttemuster tuleneb. No. Enne minu esimest tõsis suhet ma olin endale kogu aeg öelnud, et ma saan poistega paremini läbi, aga ma otsisin kogu aeg tähelepanu ja lähedust. Ja siis ma kogu aeg ütlesin endale, et ma olen nendega... Jaa, aga see on see heteru sinus, kes ütleb, et sa tahad tähelepanu nagu meestelt, aga... Ei, nagu... aga tüdrukud, et ma ei otsinud seda kunagi. Ma nagu naturaalselt. Oota, ma räägin, minu issud. Või nagu, ma arvan, et see on täpselt see teema, et inimesed, kellel on mingi kogemus sellega, kuidas suhte väliselt mingi väga hea parim sõbra olukord läheb valesti, neil on nagu väga üks perspektiiv või nagu see oleneb nii väga sellest, mida sa oled ise kogenud, aga ma arvan, et üleüldiselt suhtes olles see inimene, oletame, et mina olen see, kes suhtes on ja minul on suhte väliselt need sõbrad, siis ma tegelikult ise tean väga selgelt, kes seal neist on tõesti nagu mu lähedased sõbrad, seal pole mingit küsimustki ja kes on nagu, ongi mingi tuttavad, ma ei tea, klassivennad näiteks, aga kui ma ei olnud, kui ma valaline olin, siis mul oli nagu terve hulk erinevaid tuttavaid ja paljude nende kohta ma oleks nagu, ma flirdin nendega nalja pärast. See ei olnud nagu vaata kindel, aga mul on tunne, et kui sa oled suhtes, siis sellist ise pead seda piiri tunnetama ükskõik, kes see on. Yeah. Ükskõik, kes see on poistüruk või su väga pikaline sõber või mingi uus tutvus või tuttav või kes iganes. Ja no selles suhtes ka, et kui su partneril on nagu te olete hetero suhtes ja tal on vastas soost nagu parim sõber, siis lihtsalt ka nagu see kommunikatsioon seal juures, et kui sul on mingeid kahtlusi, mingeid siuksed, et okei, et nagu vahel tundub, et sa vedad temaga liiga palju aega või see asi, mida me tahtsime koos teha, sa tegid temaga hoopis, lihtsalt räägige sellest ja anna teada sellest, ära nagu lenda peale, et mulle ei meeldi see, et sinu parim sõber on tüdruk, vaid nagu lihtsalt vaikselt tõstata see nagu teemaks. Jaa, ma sain aru, et isegi küsimus ei ole nii väga selles, kas see on poiss või tüdruk, vaid selles nagu ka kes nagu, noh, mis olukorras su partner on, kes nagu temale meeldivad ilmselgelt, kui nagu mina olen koos kellegagi, kellele meeldivad naised, siis minu jaoks, kui mõni parim sõber tuleb naine, siis ma nagu, mul tekib minus võibolla väike siuke mingi mõte on, ja. Mul on jälle see, et kui ma räägin inimesega, kes on, ma üldse imestan, et ma nii nagu siukest suva juttu on, puhuistliku juttu ajan, sest et tegelikult ma olen nii kade inimene, olen nii jealous alati kõigi peale ja see on nagu väga halb harju, mis ma proovin sellest lahti saada, siis siin ma olen mingi jaa, see on okei, okay, see on okei, okay. Tegelikult ma ise nagu saan aru on ja aga kui mina suhtlen inimesega, kes ei ole hetero, näiteks on bi, siis ma nagu ütlevad, ma suhtlen meesest isikuga, kes on bi on ja kui me räägime koos meestest, siis mul ei teki mitte mingisugust kadeduses nagu aspekti. Mm. Mitte mingisugust. Ma räägin kaasa, ma mingit avai. Aga kui nagu kuidagi kohe, kui jut läheb naiste peale, mis kuigi tegelikult mõlemad on sama võrdsed, on ja tema jaoks, siis ma olen mingi, okei, siis on ja, et see on, aga see on ka minu issue. Ma räägin, need on nagu mingid mõttemustrid või mingid, ma ei tea, eelarvamused või asjad, mis sul peas on, aga kõige olulisem asja ongi nagu seletada, siis mõtlesid, kommunikeerida. Ja isegi, nagu isegi, kui seal ei ole mitte mingit armukadeduselementi, vaid sul on lihtsalt tunne, et su kaastane veedab liiga palju aega oma mingi kas või suures sõpruskonnas või milleski sellises, siis lihtsalt tee oma suu lahti, ütle, et mind see häirib, et nagu ma ei saa aru, kus see tuleb, et kas sul on endega toredam või kas sa vajadki rohkem seda aega, kas sul on tunne, et sa ma ei tea, kellegi teisega, kes selle mina saad rääkida, vaid võibolla vabamalt mingitest asjadest, et minu mõelest see on nagu väga suur kommunikeerimise koht. On. Aga ka koht, kus paljude inimestel on trust issued ja lihtsalt peab olema nagu ettevaatlik ja proovima mõistav olla teise inimese suhtes. Jah. Wow. Wow, tõesti. Pigum edasi, ma arvan. See järgmine küsimus. Jah, ma just mõtlesin, et kumb meest iimati võttis, aga sinu korda vist. Minu kord, jah. Aga see on nii üldine, et ma nagu tooks nagu ühe pointi välja, siis ma lasan sul rääkida. Okay. Ehk siis, et mis on suhtes kõige olulisem? Mina ütleks, et usaldus. Ja see, et sa saad usaldada inimesele asju ilma kartmata, et see seal kuidagi... edasi jõuab, näiteks selline, või siis juba nagu see usaldus, et sa saad lasta inimesel minna
olla koos nende inimestega, kellega tahab olla, ilma, et sa peaksid kartma, ilma, et sul peaks tekima see armukadeduse tunne. Selline usaldus, et te mõlemad nagu austate üksteist. No austus on teine asi, aga et te mõlemad austate üksteist ja te saate usaldada. Tead, mis on huvitav, sest usaldus on see asi, mis sa nagu omast ütled, mis on suhtes oluline usaldus on. Ja ma hakkas mõtlema, et okei, aga... Hästi textbook vastus. Jaa, et kuidas me nagu seome need asjad kokku, et usaldusega alati on, nagu ma ka mainisin, inimestel on trust issued. Yeah. Nad võivad küll tahta väga usaldada, aga nad ei oska või ei suuda. Mis on siis oluline? Et sa suhtleksid. Vahel on, see oleneb. Et siin on, ma võtan tagasi, kommunikatsioon on kõige olulisem, ma võtan kõik tagasi. Ma arvan, et tegelikult kõik asjad, mis me ütleme, on nagu kõik võrdselt olulised, aga suhtlemine, noh, 100%, et sa väljendad ennast, et sa ja nagu selgelt väljend, et mitte nagu ei manipuleeri ja solvu ja mingit sellist asju, vaid sellist üritad nagu annad endast parima, et selleltada, mis su peas toimub, mis lihtsalt võib olla vahel väga raske, aga see on täiesti okei. Ja teine asi, mis ma välja tõin, ongi üksteise mõistmine ja respekt, ehk austus. Austus, jah. Ja ühelt poolt see mõistmine selle jaoks, et sa teadki, et näiteks minu partner on mingi kaldub armukadedusele või tal ongi mingit probleemid usaldamisega, et sa mõistad teda ja sa pead seda silmas ja teiselt poolt lihtsalt respekt, sest see on minu mõelest kõige nagu alus. Et noh, kui sul ongi tunne, et sa hakkad sellest suhtest nii-öelda piltlikult välja kukkuma või sul kaab huvi, sa ei lähe, sa ei ole teiste inimestega, sa teed suu lahti, sa ütled seda, sa arutad, võibolla seda on võimalik üldse kuidagi lahendada, et sul on lihtsalt austus ja see peaks olema nii loomulik, aga samal ajal ma näen olukordi, kus on nagu näha, et see ei tule loomulikult, vaid sa pead endale meelde tuletama seda ja no, selle kohta ma ei oska midagi öelda. Nii, et ja, kuigi noh, iga ühel on selle jaoks oma vastus, aga Mart, need on sellised nagu hästi textbook vastust, aga see on nii nagu... Ja see on nii tõsi. Yeah. Ja textbook vastustega ongi see asi, et me oleme nagu, see on nii tavaline, see on nii sellest mõistetav, aga siis sa näed jälle mingit olukorda, sa oled nagu kuidas. Et seal on nagu need kõige olulisemad asjad puudu. Mm-hmm. Ja noh, kuna me siin räägime nii palju suhtlemisest, siis see on ka asi, kus nagu kõige rohkem probleeme tuleb. Ja mina, kes ma arvasin, et ma olen väga hea suhtleja. Ma mõtlesin, et ma olen hea enese väljendaja, et kui ma tunnen midagi, ma oskan seda väljendada ja siis ma sain aru, kui palju see tegelikult võtab energiat ja see ei ole siga ainult nagu romantilistes suhetes, nagu see on sõprustes perega, nagu et sa teed, annad märku, kui siit miski häirib, mitte sa ei solvu, mitte sa ei ole vaid, mitte sa ei elast enda sest läbi, vaid kui see on nagu üleüldse inimkonnana, me peame saama paremateks suhtlejateks. Ja see ei ole isegi see, et see võtab liiga palju nagu, et see võtab palju energiat, see võtab enese ületust tohutult, sest et minul on see probleem, et ma ei suuda, see kommunikatsioon on mul nii halb, ma ei taha teisele inimesele nagu enda mingite emotsioonide asjade pärast haiget teha, ma ei taha, et teine inimene tunneks halvasti ennast sellepärast, mida mina ütlesin. Seda sa peadki ütlema. Jaa, ma tean, aga siis seal on see nagu siuke enese väärikus, aga et mis mina arvan üldse, et kes mina olen midagi ütlema või see on nii keruline, aga see on nii oluline. Sa mainist enese väärikust nagu selles võtmes, et sa kes mina olen, et midagi ütlema peaksin, aga ma olen ka teistpidi olukordi näinud, et sul jääb nagu ego ette vastupidi. Mul seda on ka. Et sa oled nagu, et mis mõttes mina pean minema vabandama, võt selle vabandamisega on ka siuke asi, et on mingi olukord näiteks ja võib olla ongi ilmselgelt teine inimene eksis või teine inimene eksis esimesena, okei, no. Aga jääb, nagu seal jääb vahel, ka minul endal, aga ka nagu teistel jääb ego ette, et sa oled nagu mina pean minema vabandama. Muidugi pead, kui sa tahad, et su see suhe töötaks, siis isegi kui sul on tunne, et sul ei ole millegi pärast vabandada, sa pead minema rääkima, jah. Nii toimivad asjad, ma tahaks loota. Reaalselt, aga ma olen ka alati mingi, ma olen bad bitch. Minu järgi ostakse, mina jookse kellegi järgi ja siis ma nutan mingi, ei, ma rikkusin kõik jälle ära. Väga mürgised mõttemustrid sul, aga need on nii tavalised, nii et ma arvan, et nagu see on tore, et sa mega avatud oled. Nüüd liikudes edasi, keegi küsib, et kas see on normaalne, et sa ei taha suhet, see tundub, et see lihtsalt pole minu jaoks. Jaa.
Mida yeah. noorem oled, seda parem on, kui sul see tunne on. Sellepärast, et mul meeldib, et jällegi mina suur Emma Chamberlaini fänn, tema räägib hästi palju suhetest oma podcastis. Mm-hmm. Ja tema alati ütleb, et sa ei saa kunagi vajada suhet. Kui sul on tunne, et sa vajad seda, siis sul on vaja tööd teha ise endaga, enne kui sa oled valmis. Ja muidugi ma ei tea, mis vanuses see inimene oli, kes meile kirjutas, aga ma arvan, et igas vanuses, see on okei, okay, kui sul on tunne, et see ei ole sinu jaoks, muidugi jällegi vaata, et siin ei ole seda olukorda, et sa ise näiteks, ma ei tea, kardad või on mingid muud põhjused, miks sa endale seda ütled, aga kui see päriselt sul on sisemiselt tunne, et see ei pole minu jaoks, kas praegusel hetkel või üleüldse, siis nagu jumala eest, kes see sunnib? Jaa, täpselt. See põhjus, miks mulle nagu see küsimus hittis on see, et ma olin 12, 11 nagu pisike, kui ma hakkasin nagu tõsiselt kahtlema selles, et kas ma kunagi tahan suhtes olla. Täiesti tatt ja mul olid sellised mõtted peal. Ma arvasin aastaid, nagu väga, väga pikki aastaid, et ma olen aseksuaalne. See tähendab seda, et sul ei ole lihtsalt, sul ei olegi tõmmet, mitte kellegi, mitte millegi vastu nagu seksuaalselt tõmmet on. Ja seal on erinevaid neid aspekte, see on nagu see seksuaalite teema on üldse, see on nii lai spektrum. Aga mul oligi see, et ma nagu, mul oli, vaatasin inimest meeldis, mul oli mingi crush, mingi klassivend hihi, nunnu on ja, aga ma ei näinud mitte kunagi, mitte midagi nagu pikemat. Ma ei näinud seda, kuidas ma ei tea, taga käest kinni hoiaksin, ma ei näinud seda, kuidas ma taga koos oleksin, ma ei näinud seda, kuidas see nagu pikemalt toimiks, ma lihtsalt olin mingi, ta meeldib mulle. Mm-hmm. Ja hästi pikalt ma olingi mingi, et mida see tähendab? Kas minuga midagi valesti? Ja ma tean, et 13-aastasena ma kirjutasin, üks YouTuber tegi siukest mingi, tegi videoid, kus ta mingi oma YouTube kommentaaridest luges inimese probleeme ja siis aitas neid. Ja 13-aastane siit nii kirjutas sinna alla oli mingi, et see oli inglise keel ja mingi hello, et kas, mida see tähendab, kui mulle inimesed meeldivad, aga ma nagu ei suuda ennast ette kujutada mitte kellegagi ja mida iganes. Ja siis ma ei saanud kunagi vastust. Ma ootsin, et sinna mingi põnev lugu, et ta tegi terve video sinu kommentaarist. Ja ma olin aastaid lost ja segaduses ja kuni üks hetk, issan vana ma siis juba olin, 18? Vana. Vana, jah. Kuni üks hetk ma rääkisin oma nagu sõbrannaga sellest, kes on üldse mu nagu reaalne terapeut. Alati, kui mul mingi siukse teemaga küsimusi tuleb või siuke nagu kadund olen omadega, siis ma lähen tema juurde, ta nagu aitab. Ta ütles, et no, esiteks on olemas siuke asi nagu, nagu et romantilisus ja seksuaalsus on eraldi. Siis ta oli mingi, et äkki sa oled biromantiline, aga nagu aseksuaalne ma mingi issand jumal, mis siit veel tuleb on ja igasuguseid erinevaid aspekte. Ja siis lõpuks see kuidagi nagu kadus ära, et ma nagu ise avastasin rohkem ennast, ma leidsin ennast rohkem, ma sain enesekindlust juurde ja siis see nagu kadus ära ja nüüd ma ei arva, et ma olen aseksuaal enam, aga nagu mina väga pikalt arvasin muga midagi valesti, sest et kõik mu ümber ringi olidki mingi, mulle meeldib see pois, ma lähen kirjutan talle, küsin, kas hakkame koos olema ja siis nad ongi koos ja siis mingi, ma ei tea, 15-aastasena inimesel tekivad juba nagu täpsemad romantilised suhted ja nagu sügavamad romantilised suhted. Täpsemad. Ja ma olen seal alati mingi, et aga miks mul ei ole siukest tõmmet mitte kellegi vastu, mis minul viga on. Ja nüüd tagasi vaadates ma tahakski selle siinilist öelda, et jah, see on okei, okay, sul ei peagi olema tõmmet. Sa ei peagi tundma, et sa tahad olla suhtes lihtsalt selle peer pressure'i või selle nagu pinge pärast, mis su ümberringi on. Ja see on väga okei, okay, kui sa tunned, et see ei ole hetkel sinu jaoks või see ei ole üldse sinu jaoks. See on väga okei. Okay. Tea, mis mina arvan või? Ma arvan, et kui sa oledki, nagu kui sa oled noor, siis okei, okay, mis protsendi ma nüüd siin ütlen? Mii 80-90% inimestest, kes oma teisme eas on suhtes, sa ei ole sellepärast, et see inimene sulle eluksaaks jääks. See ei ole sellepärast, et sa neid ikka nii väga armastaksid, vaid sa täidad nagu neid auke, mida sa ise ei ole endas suutnud veel täita. Sest mõtles, et see kõlab õudselt, aga see on nagu, see on loomulik. Ja kui sa oled seal faasis ja sul on tunne, et aga mul on keegi ja ta on väga erine, see on täiesti okei okay, nagu you go girl, selles mõttes, et see on ka okei okay ja ilmselt on ju erand, et kus minnakse mingi 15 aastat kokku ja kurat varsti jääd abielus ja on lapsed, aga noh, need on siiski erandid, et see on, ma arvan, et siin on lihtsalt vaja meeles pidada, et enamus inimesi, kes oma teismeas, eriti need, kes nagu kogu aeg kedagi teidivad, see lihtsalt, see on üks viis, kuidas sa tuled toime selle ajaga, see leiad nagu tähelepanu enese väärtus teistest inimestest, siis mõttes, et kas ma arvan, et see on kõige tervislikum, ei, pigem ma olin ka see, kes väga pikalt, ma ei olnud see, kellel oli mingi väga palju teemasid
ja hästi palju poisse ja ma olin alati see, kes pigem oli ja las teistele kaasa, andis teistele nõu. Mm-hmm. Ja nagu jumal tänatud, et ma ei tundnud kordagi, et see oleks kuidagi vale olnud yeah. ja täpselt nagu sa ka ütlesid, see on täiesti, täiesti normaalne ja see on isegi parem variant, ma arvan. On, on, reaalselt tagasi mõeldes. Sa päästad ennast sest, paljust valust. Ja, ja nii paljud, nagu ongi, sa meie vannust vaatavad tagasi nendele mingitele nii öelda suhetele, mis need olid, neid kõiki kahetsetakse, sest et need on mingid lambised asjad, on mingid lambised teemad või siis oledki mingi retsilt aega nagu haiget saanud, whatever on ja siis pigem nagu ma ütleks ka mingi tegele endaga lihtsalt. Sa ära nagu võta seda pinget sealt, et, et su ümberringi inimest on lihtsalt tegele endaga. Kui suures nagu ma praegu lihtsalt vaatan, et meie järgmine küsimus on, et kui vanalt on oks suhtesse minna, see vastas nagu me osaliselt juba nii-öelda vastasime sellele, nii et võtame mm-hmm. selle võib-olla kokku siia otsa ja kui ma juba räägin, siis ja see sama asja tegelikult, mis ma just ütlesin, see ongi mu seisukoht, et see oleneb oleneb inimesest, et mõni on varasemalt valmis, mõni on hiljem valmis, aga mina nagu üritan käituda selle rusika reegli järgi, et alles siis, kui sul on tunne, et sa otseselt ei vajaks kedagi enda kõrval oled sa valmis, ja. Siis sa oled teinud piisavalt tööd ise endaga. Ja see võib tulla ükskõik, mis vanuses. See võib tulla varem, see võib tulla hiljem. Ja nagu mul on tunne, et mis on oht noortega ja noortal ma pean silmas nagu nooremaid kui ma ise, ehk sellised teismeeas või umbes seal, ma ei tea, mm-hmm. ütleme mingi 12 kuni 17 on, lihtsalt mm-hmm. enam vähem, siis inimesed ei mõista vahel, kui haavatavasse positsiooni sa ennast paned, yeah. et kui sa avad selle poole ise enda, siis sa oled haavatav ja siis kui on teised sinu vanused, kes võibolla ei oskagi seda ette näha, sa võid saada, no, nüüd see muidugi kõlaks, kui ma mingi irmutaks kõik ära, aga seal võib nagu, võib kergesti asju valesti minna, inimesed, kes on emotsionaalselt tundlikumad, võivad sealt saada eluks ajaks mingid yeah. asjad, mingid mõttemustrid, mingid traumad, mis iganes, et selles mõttes lihtsalt, kui sa tõesti oled selles vanuses ja sa mõtled nagu, kas peaks, kas ma peaks juba hakkama mingi otsima kedagi, kõikidel on, kas mul peaks ka, siis nagu jumala eest ei. Reaalselt. Ja sa ei miss saudi, vaid osad ütled, et sul on vaja kogemust, aga mis kogemust sa saad selles vanuses? Mis sa mõtled, et kõik, mis sa tunned on okei okay, ja kui sa nii-öelda elad midagi läbi, see on kindlasti väga lõbus ja nagu ära selle pärast midagi ära lõpetaga, ära ka tunne ennast halvasti, et sa, ei, millest ilma jääksid. Jah, faktid. Point blank period. Liigume edasi. Oi, meil on järgmisena siin selline, et kuidas naisena naistega flirtida nii, et see kuhugi viiks ka. Ma nägin seda küsimust, ma võtsin selle kohe siia lihtsalt sellepärast, et esiteks nagu, mitte et meil oleks kuidagi heteronormatiivne nagu see siin on ja, aga et kuidagi nagu väga ilmselgelt välja tuua seda. Mm-hmm. Ja teiseks, mul on nii palju öelda selle kohta, mis ei ole abi. Mis mõttes? Et sul on nii palju oma kogemust, aga see ei aita ei, nagu või? Ei, kuidas naisena naisega... Naisena naistega flirtida. Mina flirtin kõikide oma sõbrannadega ja ma nagu enamusega ei tahaks, et see kuskile läheks. See, naised on nii nagu... See on nii raske. Üks point, mis ma ütlen, mis on võibolla nagu abiga, on see, et sa nagu tee kindlaks, et see, kellega sa flirtida, sa tahad, et see kuskile viiks, et ta on vähemalt nagu by curious vähemalt, mm-hmm. et ta on nagu huvitatud. Yeah. Sest et kui sa täiesti heteroga nagu mingi flirtid, see mida, okei, okay, seal on mingi võimalus, on, aga enamus juhtudel see ei viinda kuskile. Ehk siis nagu tee see kindlaks, et tal on vähemalt mingisugunegi huvi. Sealt edasi edu. Mina eeldasin, et sellises olukorras on see osa juba kindlaks tehtud, aga ma niimoodi mõeldes, ma saan aru, et see ei ole nagu asi, mis on kellelegi otsa ette kirjutatud. Mm-hmm. Igal juhul ma nagu alguses ma olin mingi, et noh, nii nagu tavaliselt. Ja siis ma sain aru, et okei, et ükskõik, kas me seda tunnistame või mitte, ikkagi mingil moel ühiskonnas mees ja naine on nii normaalne ja naine ei ole lihtsalt, no et see ei ole nagu, no saad aru, mida ma mõtlen. Ja see isegi ei ole see, naised lihtsalt on nii rasked ja nii segadust tekitavad ja nagu ma vingun selle üle ja ma ei ole nii see täpselt samasugune. Nagu... Ja aga tead, mis ma arvan, et teeb raskeks selle olukorra või iga sellise olukorra, et sa ei kommunikeeri ilusti. Jaa, aga kui sa, nagu, kui sa alguses flirtid inimesega, siis sa ei olegi mingi, sa väga meeldid mulle, lähme välja, vaid sa nagu veits nagu
paned mingeid seemneid sinna. Okei, okay, nüüd ma kõlan nagu Viktoris. Mul on tunne, et tema on täpselt see, kes küsib nii otsakohas, et aga sa pead ükskõik, kes see on, kellega sa flirtid, sa pead selgeks tegema, kas ta üldse tahab midagi. Kas ta tahab suhet, kas ta on üldse huvitatud. Ja ei, seda, aga sa ei pruugi inimesega selle pealt nagu kohe sinna minna sellega, et ma tahan, et ma mingi abi ellun temaga. Siin on meie erinevus, sellepärast, et ma ei flirti, kui ma pole huvitatud. Ma flirtin naljaga vahepeal. Aga siis miks, kus seal see probleem tekib siis? Probleem on selles, et kui sul ongi inimene, kes sulle meeldib, siis kui ta on naiste rahvas, sa ei saa aru, sest et kõik naised kõik on... Kõik mehed olist mingi... sest et kõik naised on nagu, see on nii naturaalne, et me nagu hoiame kokku ja me mingi komplimenteerime teiega üksteist. Ma käin mingi suva tšikide Instagramid all, keda ma nagu follow mingid celebritid. Ma kirjutan mingi go queen, you're so pretty, mida iganes. Vastan storydele, oma sõbrannadele samamoodi ja nagu... Kui ma teeks seda kuttidele niimoodi, siis oleks nagu obvious, et okei, võibolla ta flirtib on ja, aga naised teevad seda naistega ilm tingimata kogu aeg. Mul oli situatsioon, kus mina meeldisin ühele tüdrukule ja mina arvasin, et ta lihtsalt normaalselt suhtlus muga ja pärast oli mingi, Sidney, kas sa teadsid? Ma mingi, ei! Ja, aga sa ei saa kunagi eeldada, et teine inimene teab, kui sa seda selgelt ei ütle ja ma arvan, et eriti, kui sa oled seda tüüpi inimene, kes nagu, noh, naturaalselt niisama ka ongi sõbralike flirtib ilma, et sul oleks mingi pikem plaan. Ja siis sa pead kõigepealt ise selgeks tegema, kui on olukord, et okei, okay, nüüd mul on tunne, et me oleme siin suhelnud ja nüüd mul on tunne, et võiks nagu proovida midagi. Mm-hmm. Minu mõelest siis nagu sa pead esiteks mõtteviisilt otsustama, et okei, okay, et nüüd ma hakkan nagu päriselt üritama. Esiteks, et sa nagu, see ei ole enam nali minu jaoks, ma olen huvitatud. Ja siis nagu võib-olla lihtsalt muutma veidi nagu ka seda, noh, mida sa ütled, vaata, sa üritad. No ma tean, see on üliraske, ülilihtne öelda, et ütle otse, kuidas on. No, alati ei taha otse öelda, aga sa pead midagi muutma, sest inimene ei saa aru muidu. Ja mina ütleks, nagu muidugi jälle, ma olen seda hetkel ainult meeste pool katsetanud ja ma ei tea, kui edukas see on, aga sa pead väljendama, nagu sa pead, minul oli haigus, et ma kogemata friendzonisin igat inimest mu ümber ja mul oli lõpuks kop sellest nii ees, sest ma saan kõige nii hästi läbi, kuigi ma tegelikult tahtsin kõigilt mingit lähedust ja tähelepanu. Ja see üks, et ma otsusin, et ma ei friendzoni enam, mitte kedagi, kogemata mitte, ma tein, no kõik oma võimused seda ei juhtuks. Ja siis ma valisin ühe härrasmehe välja ja ma alustasingi sellega, no, ega ma täpselt ei mäleta, aga ma hakkasin rääkima ja ma minu mõelest suht alguses nagu uurisin, kas ta nagu, et eriti kui ta on võõras inimes, sa võid küsida, et kas ta üldse on nagu single, mis ta üldse teeb, kas ta nagu otsib suhet, ma saan üldse kõlab nagu mingi Tinders, mingid vanad mehed, mingi kas otsid suhet, aga sa... Minu mõelest, kui sa selle sammu kuidagi moodi ära astud või vähemalt väldid kõike, mis tundub sõbralik, selline friendly, et see juba nagu teeb gramm lihtsamaks seda. Ei tee. Nagu, jaa, aga kuidas sa muidu eeldad? Ma saan aru su pointist, jaa. Aga see ongi, see on nii teine maastik ja nagu ma saan su pointist nii hästi aru ja I wish it worked like that. Ma nagu reaalselt tahan, et see oleks nii lihtne. Ja see okei, okay, et sa näitad seda initsiatiivi on ju okei, okay, aga ikkagi nagu naine, see on nii naturaalne käituda nagu... Sõbralikult. Jah. Mm-hmm. Ja nagu ollagi mingi, nii ilus oled. Nagu, hot, tavai mingi, ma ei tea, lähme välja on ja siis ta mingi, lähme ja... Ja siis te olete mingi sõbrale välja asjad, mingi... Tead, ma arvan, et kui sa oled naturaalselt inimene, kes teeb seda kõigiga, siis see on nagu igas olukorras raske. Aga igas olukorras aitab ainult see, kui sa väljendad oma tundeid ja mõtteid selgelt. Ja tead, miks me seda ei tee? Ma kardame inimestena rejectionit. Ja ehk, kuidas siis eesti keeles on, sa kardad, et noh, sa ei saa sama vastust. No, et sa kardad, et inimene... Et ta ütleb ära, et sa ei saa samalt vastust, okei, okay, see ei meeldi inimesele, mis siis saab, kas sa sured ära? Tõsi. Ma olen siin podcastis või Kirsi Chillis rääkinud lugu, kuidas ma sain esimest korda elus, kui tilt rejecti ja kui see juhtus, ma sain aru, et ma olen elus, sa tuled sellest olukorrast võitjana välja, sest sina olid see, kes tegema suu lahti, mitte ei olnud see, kes oli mingi wow. Ja kui ta on vähegi normaalne inimene, ta ei pane sind halvasti tundma. Ja kui paneb, siis sa ei tahagi sugust inimest enda elu. Täpselt. Sa nagu selle jälle kaudu ma saad ka juba. Ma iga kord nagu pean, kui mõni mu sõbranna on sellises olukorras või mis iganes, ma pean selle mõtte endale tagasi tooma, et me ei taha ennast väljendada, sest me kardame, et inimene ütleb ära, aga mis ongi kuule, mis saab juhtuda, see, et kas ta viisakalt või ümber nurga ütleb, et ta pole huvitatud või ta ongi lihtsalt mul on nii kahju, aga ma tõesti ei ütsi praegu midagi. Jumala eest. Nagu. Ja, kõik.
Vaat kui heale nagu conclusion yeah, me jõudsime. Yeah, täpselt. Tegelikult läheb ka järgmine küsimus sellega, mis me just praegu lähme, räägime kokku ja see on, et kuidas lähened inimesel nii, et ta saaks aru, et ta meeldib mulle, ehk ma panin oma sõnastusega, kuidas mitte friendzoneida inimesi. Mm. Ja no kuna me juba siit sellest samast sellest rääkisime, ma mõtlesin, et võtame need kaks kohe kokku ja kui üldse kogu see teema kokku võtta, et kuidas olla nagu ilmselge ja ma olen nii palju selles olukorras olnud, kus ma enda arust olen väga selge, aga ikka on siuki imelik ja seda aru inimestena meile nii meeldib sinna safe zone'i mängida, et ma olen sõbralik, aga ma ei kinnita midagi. Ma flirtin, aga ma ei ütle mitte midagi kindlalt. Ja lõpuks on nagu see, et sa pead lihtsalt olema obvious, ehk ilmselge. Ja sa pead selle nagu enese väärikusse nii-öelda alla suruma ja... Või vastupidi selle endas üles leidma, kui oleneb, milles probleem on. True. Ja ma arvan, et kui sa on normaalne inimene, kui sa oled vähegi valinud enda partneriks kellegi, kes on südamest hea inimene, siis ei ole võimalus, et sa väga hullud haiget saad. Sellepärast, et parimal juhul ta mõtleb sama. Mõtle, kui sa satud kokku inimesega, nagu sina näiteks satud kokku inimesega, kes mõtleb sama moodi nagu sina, kes on ka mingi naised on nii keerulised, mida. Ja siis sa väljeldad ennast, ta on mingi, oh my god, ja nagu te bondite selle üle. Mõtle, mis on kui hea siis sellest võib välja tulla. Ja worst case scenario, ta ütleb sulle ära ja siis sina näiteks, noh, loomulikult, kui sa ei saa samat vastust, siis võib-olla sa oled heartbroken, võib-olla sa liigud kiirelt edasi, võib-olla siiks saada pärast sõbrad olla. Sellepärast, et nagu see üks konkreetne juhus, mis minul peas on, kus mina nagu tegin movie mitu tükki ja ei saanud seda vastust, mis ma lootsin, no me ei ole sõbrad, aga meil ei ole awkward, kui me näeme. Yeah. Ja mõtle, aga mõtle, kui awkward on see, kui sa kogu aeg mängid mingisse safe zone ja siis igakord, kui te näete, see on selline nagu mingi mis asja, et igal juhul lihtsalt tuled endale meelde, mis on kõige hullem, mis saab juhtuda. Ja see tavaliselt ei ole väga hull. Ja mina soovitan, et tehke rohkem kui mingi meemide saatmist. Ma tegin Hensugustega seda. Ma saatsin meema mingi, ma loodan, et ma meeldin talle ka. No see periood nüüd, kui ma tagasi mõtlen, on üldse nagu nii kuidagi nagu siuke hetk mu elus, kus ma lihtsalt nii insecure, et ma otsisin jälle läbi teistaste väärtust selle asemel, et endas seda leida. Ja kui sa leiad endas selle väärtuse, sa oled enesekindel ja sa ei pea olema mingi kõige enesekindlem inimene üldse, aga kui sul veits on enesekindlust, siis see nagu mõttelaad ja see, et okei, kas ma julgen seda teha, kas ma julgen seda öelda, see kaob täiesti ära, sest et sul on suva, sest et sina oled endal ikkagi olemas. Absoluutselt. Ja veel üks alaolukord, mis siin võib esineda, on see, et kui te olete nagu pikemat aega juba suhend, ehk teil on veidikene nagu historyt, siis üks move, mida mina olen alati kasutanud, on, et nagu, kui sa üritad võtta vestluses üles, et nagu aru saada, et kas ma nagu meeldin talle või et sul on näiteks tunne, et te olete olnud pikalt nagu niisama suhend, aga nüüd on nagu mingi spark tekinud, siis ma nagu käiks alati selle kaardi välja, et kas sul ole tunne, et nagu midagi nagu imelik on meie vahel, nagu või et nagu kas nagu sa paned vastutuse teisele inimesele, sa küsid tema, sa ei pea midagi ütlema, sa lihtsalt küsid, sa oled nagu aga sulle jälle seda tunnet, ja siis sa isegi ei pea ütlema, et mulle tundub, sa lihtsalt küsid. Ja tema peab vastama ja no, siis sealt edasi loodetavasti tuleb mingi vestlus. Yeah. Ja juba siuke asja, et sa lihtsalt näitad välja seda, et sa tahad inimesega suhelda. Mm-hmm. Sa kirjutad talle, ma ei tea, oledki mingi kutsutada kuskile tegema midagi. Näitad nagu seda, et sa tahad ka suhelda. Ja sa näitad, et su ego ei jää ette. Sest see on asi, millest sa tegelikult saad aru, kui teine inimese poole pöördub. Kas ta on nagu mingi... mis teed täna muidu, või ta on nagu, et kas sa tahaksid midagi koos teha, kas tahaksid kuugi minna. Seda paistab välja, kui sa oled otsustanud, et mina ei lase oma egol tulla nagu meie vahele, ma olengi nagu otse ja vahetu ja see minu mõelest mõjub kõige paremini. Jah, mõjub küll. Nüüd, meil on väikene probleem, kallid kuulajad. Meil oleks nii paljust rääkida. Me valisime siia episoodi veel terve hunniku küsimusi. Häid, nagu üli häid. Jaa, aga ma oleks pidanud õppima viimasest korrast, kui me Barbaraga tegime nagu sõpruste kohta, sest need on teemad, kus on nii paljust rääkida. Ja kui te saatsite meile mõnama küsimuse, siis suure tõenäosega me seda nägime ja tahtsime sellest rääkida, aga ei jõudnud. Me võtame tegelikult veel kõige viimase siia, mis minu mõelest lihtsalt sobib sellisesse nagu selle teema episoodi lõppu. Lõppu, jah. Tahad sa selle ette lugeda? Jah. Oot valmis rahvas. Uh-uh. Kuidas teada, et ta on see õige? Ja ma kirjutsin isegi seal sulgudesse meie skripti, et no see küsimus võiks kindlasti viimane olla. Ha-ha. Ja siis järgmise punktina ma kirjutasin, sa ei teagi. Team, siuka vastus. Sest nagu...
Minu mõelest see on nii vale, kuidas kõik kogu aeg suruvad, et sa pead olema kindel. Ma nägin seda TikTokist. Üks naine rääkis, et see on nii vale, kuidas meid survestataks olema kindlalt milleski, millest sa ei saa kunagi kindel olla. Oletame, et sa oled mingis olukorras, su kõrval on tegelikult täiesti normaalne, hea südamelik inimene ja sul on kahtlused. Ja sul on tunne, et kas ma peaksin nüüd lõpetama suhtluses, sest mul on kahtlused. See on tegelikult nii normaalne, sa ei saagi, nagu inimesed ootavad seda mingit sparki, seda mingit erilist tunnet, aga nagu minu mõelest sellist asja pole olemas. Mina võtan seda selle perspektiivi alt, et seda õiget võib olla mitu tükki ja. See õige alati ei pruugi isegi olla nagu romantilises suhtes õige, aga kui me võtame selles aspektis, siis ma ütleks, et noh, mina usun väga universumisse, ma usun väga sellesse, et kõik juhtub põhjusega ja läheb nii nagu minema peab ja mingi tee on nagu ette tehtud. Ja iga asja on õppetund. Ja kui, nagu, kui sa oskad neid märke lugeda ja kõik märgid on seal, siis sa saad aru sellest. Sa saad aru, et okei, see on see inimene, kellega ma praegu pean suhtlema, kellega ma praegu pean, aga see ei tähenda seda, et ta elu lõpuni see inimene on. Ma nii amel, et sa selle välja tõid. Sellepärast, et ma nõustun esiteks sellega, et neid võib olla mitu ja teiseks minu jaoks nagu see õige tähendab lihtsalt tervislikku mõlemale poolele nagu fulfillivat, kuidas ma ütlen, nagu vaimu toitvat olukorda, yeah. Mis siin teid mõlemad teeb hetkel õnnelikuks. Sest sa ja paremaks inimeseks. Jaa, sa ei tea mitte, sa ei oska tulevikuna, sa rääst ei tea. Plus eriti sellises vanuses, kus meie oleme, paljud inimesed ei tea, kes nad ise veel sellel hetkel on. Ja nagu, kui sul on tõesti mingi olukord, sa ei tea, sa kogu aeg leiad ennast mõtlemast, et kas see on see õige. Lihtsalt otsusta selle järgi, kuidas sul praegu parem on. Tule nagu, ma tean, et suhed sa hästi kerge mõelda hästi pikalt ette. Ilmselgelt see on nagu meie kaitserefleks, et me mõtlemegi ette, et kas mul on selle inimesega tuleviku või see on mõtetu ajaraiskamine, aga mind aitab kõige rohkem tulla nagu üli praegusesse päeva tagasi. Yeah. Kas temaga kukkusaamine, ajavetmine, kas see teeb mind õnnelikumaks, paremaks inimeseks? Jah, tavai, teeme ära. Ja iga inimene on meie elus mingisuguse põhjusega, meie midagi õpetamaks, meid kuhugi edasi viimaks ja kui sa sellel hetkel tunned, et see üks inimene on täpselt see, kes viib sind paremuse poole ja sinna, kus sa olema peaksid ja kuhu sa liikuma peaksid, siis see inimene sellel hetkel ongi see õige. Jaa, ma nõustun. Minu mõttes on nii anoot, mille lõpetada. Ja mul on tunne, kui korra veel selle õige kohta rääkida, siis mul on tunne, et juba nagu rohkem ma näen seda suhtumist, et inimesed saavad nagu, või nõustuvad, et sellist asja ei ole olemas ja on lihtsalt nagu tervislikud ja no fulfilling, mõlemad poolt edendavad suhted. Edendavad, on väga hea sõna. Ja nagu toksilised suhted, mis ei toimi ja mis kumbagi poolt või mõlemad poolt tihti peale kahjustavad. Ja sa pead lihtsalt aru saama nagu kummale poole sinu konkreetne olukord kaldub. Vot kui hea noot. Väga hea noot. Ja veel kord, mul on nii kahju, et neid ülejäänud küsimusi me siia ei mahutanud, aga me kindlasti teeme teise osa. Juba ainult sellepärast, et neid küsimusi praegu on nii palju ja ma arvan, et me ka küsime oma instastoorides uuesti juurde ka. Kui keegi tee küsimus siia episoodi jõudunud, siis te saate kindlasti veel meie käest küsida. Ja ma lihtsalt pean ühe korra veel ära mainima, et kindlasti võtke nii-öelda with a grain of salt meie juttu. Et milleski ei saa kindel olla, ära ka oma sõbrannade juttu liiga palju pähe võtta. Kõik annavad nõu oma enda perspektiivist ja vahel see on tore seda kuulda, aga kui näiteks mina, kui minul on tunne, et Emma Chamberlain tuleb mõne podcasti osaga välja ja ma tean, et seal antakse nõu ja ma näen, et see on mingi teema kohta, kus mul endal elus ma struggleen praegu, siis ma vahel meelega ei kuula, sest ma kardan, et see liiga palju mõjutab meid mingil hetkel ja ma loodan, et nagu seda episoodi kuulavad ka kõik selle mõttega, et okei, see on see, mis nemad arvavad, see on nende kogemus, ma võtan selle arvesse, aga ma otsustan ikkagi lõpuks enda järgi, sest sina oled see, kes sellega otsusega peab elama. Täpselt, väga õige. Noh, mis siia autorast siis tavaliselt veel öeldakse? Aitäh, et kuulasite. Me näeme teiega ja kuuleme teiega järgmisel nädalal uue episoodiga. Ja kõik tagasiside ja uued ideed, ja, kommentaarid. Ja tagasiside, et on nii tore kuulda, see on reaalselt. Ma esimese episoodi, mul tuli nii palju kirju, ma loen neid, ma olen mingi nutukurgus mingi. Ja te kirjutate nii sisukalt ja teraselt süvenete ja me oleme nii tänulikud. Ja kes siis veel ei tea või pole märganud, siis see tagasiside, et saab saata, kui episood välja läheb meie Instagrami stoorides. Ja no igal muul ajal te võite meile niisama Instagrami kirjutada. Kõik kontod on meil ka episoodide kirjeldustes olemas.
Täpselt. Aitäh sulle hea vestluse eest. Aitäh sulle hea vestluse eest. Ja aitäh kõigele kuulajatele ja kuuleme teiega juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Tšau pakka. Tšau.